Chinte a tuam, ko Zomi a tuam. Ko ka level uh kibang, ahi hang ko kibang lo. Amau ko pau thei lo, ko zong amau pau thei lo. Amau laituam nei, ko zong laituam nei. Kibang lo. Chin a tuam, Zomi a tuam. Party policy ah tua bang om lo. I vekin ah Chin a tuam, Zomi a tuam, tua ci ni cih lungsim ah om ngei khe lo hi. Zomi sunga i uliante pen minam tuamtuamte tawh nasem khawm a tamzaw pen a zalet sung pen mawk thukhual zenzen in a mipihte aituam gupa dinpih ding sanga mi khempeuh tawh kilem ding vaihawm in a zaletna a bei takte a bei siang kilkel a tamzaw 99% ka mu hi. Tua hi-in ah Jana sia khoi lamte kuate cihte zong tu laitak amau Kawlgam bup level a nasem a man amau gen ding tua ciang hi. Amau thugen bek ei kizang thei lo hi ci ken mu ing khatna. Bang hiam cih leh mawk thukhual tawh kisai kingah zenzen lo hi tua pen. Ei Zomi sungah ei Tedim lam a kicite le Falamte, Khalkhate, Mindatte cih khawng khat lungsim puak pen kinei lai zang ei. Falam, Khalkha, Mindat i cihte Zomi mah hi lo maw? Ei mi mah hi. A muhdah lo mahmah dana lai peuh gelhgelh thei mawk hi. Zomi ci-in ei pawlkhatte pen i kineih tuamsak luat manin ah i gam le pen neu tektek thei cih pen i muhna hi. I minam thupisak luat manin ah ei lote i gal bawl det khak ding. Minam it napi in minam it kisiam lo Zomi sungah. A Zomi cih a min it cih tak a it in a Zomi te na mudah mahmah hi ve. Siang gen leng Zomi it, Zomi nam it kisa tata siang gen leng. A mi lak a cih nai tuan kei na. A Zomi te tawh vaihawm khawm thei lo cih pen kei bang bel a sang thei lo le bel pen. Tua pen na tua ong langpan phial sia te langpan tuan lo. အဆိုးကို အကောင်းနဲ့ အနိုင်ယူပါ။ Overcome evil with good cih pen Lai Siangtho sung gen hi na. Thukhual i cih te tua hi. Ei hong langpante nangawn it zawh teitei, itna in a tawpna zo hi, gual zo hi. Amen. Amen.